Dinas Sosial Banjarmasin bersama Bagian Kesejahteraan Rakyat Banjarmasin memberikan bantuan sembako beserta duit tunai kepada korban musibah kebakaran di Jalan Maluku, Gang Baru, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah. Bantuan berupa paket sembako nang disalurkan Dinas Sosial Banjarmasin serta duit tunai sebesar 3 juta rupiah per kepala keluarga merupakan bentuk perhatian pemerintah kota terhadap warganya nang sedang tertimpa musibah. Dinas Sosial Banjarmasin bersama Bagian Kesejahteraan Rakyat Banjarmasin memberikan bantuan sembako beserta duit tunai kepada korban musibah kebakaran di Jalan Maluku, Gang Baru, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah, tengah hari Rabu 11 September 2024. Bantuan diserahkan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur didampingi PLT Kabag Kesra Juli Hair wan perwakilan Dinas Sosial Banjarmasin beserta Lurah Pasar Lama Banjarmasin. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bantuan berupa paket sembako nang disalurkan Dinas Sosial Banjarmasin serta duit tunai sebesar 3 juta rupiah per kepala keluarga merupakan bentuk perhatian pemerintah kota terhadap warganya nang sedang tertimpa musibah. Arifin Nur meminta warga memperhatikan peralatan memasaknya ataupun aliran listrik nang berada di rumah agar terhindar dari arus pendek listrik atau kelalaian wayah memasak di dapur. Kelurahan Pasar Lama, Kecamatan Banjarmasin Tengah, dan di Jalan Maluku ya, di Jalan Gang Baru. Jalan Maluku, Gang Baru masuk ke dalam, ini berseberangan dengan musibah kebakaran sebulan yang lalu. Ada sembilan KK yang kena musibah ini, dan yang kita bantu adalah seperangkat sembako dari Dinas Sosial dan juga dari Kesra sebanyak 3 juta rupiah per orang, per KK ya. Jadi masuk ke rekening masing-masing. Nah, jadi kita mengharapkan mudah-mudahan ya kita ada para korban dapat bersabar dan mudah-mudahan diberikan lebih baik lagi mereka. Mudah-mudahan kita juga mengharapkan nanti ada pola pencegahan pola kebakaran kita agar kita memang rata-rata kebakaran itu ada pemacu, ada kabel listrik, korsleting, ada dari dapur. Iya, mudah-mudahan ini jadikan bahan pemikiran kita semua nanti yang kita gana dari pemadam kebakaran agar kita untuk mengantisipasi namanya pencegahan lebih dini. Ya, oke. Siap. Arifin Nur menyatakan pemerintah kota berkomitmen untuk terus memantau kondisi korban musibah kebakaran wan memperkuat upaya mitigasi kebakaran di wilayah-wilayah rawan agar kejadian serupa bisa dicegah di masa mendatang.